Rydyn ni, Dom a Lwyd, yn mynd ar daith rownd Gymru i ddeall mwy am ddynion. Ie, i fod mwy specific, iechyd meddwl dynion Cymru. Nawr, mae iechyd meddwl ymhlith dynion yn bryder mawr, ac os mae'n cael ei ymwybyddu, gall cael effaith ddifrifol. Ond, mae dal llwyth ohono ni'n cuddio sut ni'n teimlo. Ie, dyn ni'n mynd i gwrdd â chymunedau o ddynion myfyrwyr, chwaraewyr a gweithwyr amaethyddol i weld sut maen nhw'n delio â'u problemau. Ydyn nhw'n siarad amdano nhw, neu ydyn nhw'n tueddu cuddio sut maen nhw'n teimlo? Ar y daith, ni'n mynd i fod yn cwrdd â pobl anhygoel mewn llefydd arbennig i dysgu mwy am bywyd a iechyd meddwl ddynion yng Nghymru. Ie, a gobeithio dysgu tipyn am ni'n hun ar hyd y ffordd hefyd. Barod? Amdani. Let's go. Ie, gan chwarae'n proffesiynol, fi'n gwybod yn iawn pa mor dda mae ymarfer corff yn gallu bod i iechyd meddwl. Ti'n teimlo'n gwych ar ôl ymarfer, ond mae yna ochr arall i hwnna fyd. Yn ymwedig ar lefel uchaf, mae yna pwysau i perfformio, mae yna pwysau i ddim gadw anafu, a mae hwnna yn rhywbeth ti'n methu reoli fyd. Felly, fi eisiau cwrdd a siarad i pobl arall sydd wedi bod yn y sefyllfa i weld sut maen nhw'n teimlo amdano'r peth. OK, so pwy ni'n mynd i weld nawr then? Reit, nawr ni am weld a Tristan Lwyd. Mae fe'n cyn chwaraewr rygbi proffesiynol, ond nawr mae'n rhedeg busnes ffitrwydd a ni'n mynd i'r gampfa Cattle Strength. Iawn, boys? Hey, Sori i dawr fi. Lwyd. Siwr i boi, Tristan. Oes gwrdd ti, boi. Oes gwrdd ti, ti'n iawn? Ni ma gym newydd sbon, Dom. Fi'n meddwl... Fi'n cadw'r ffordd mae'n edrych, ond sa'n gwybod beth mae'n mynd i wneud i fi, that's the thing. Sa'n gwybod chwaith, felly, boys, fi'n clywed bod ni'n mynd i cael bach o workout â chi nawr, felly... Let's do it. When in Rome. When in Rome. Let's go. Let's go. Come on. Come on. Come on. Let's go. Go on. See? All the way, all the way, all the way. All the way, all the way. Down, eh? That's it, boy. Good job, good job. All the way, all the way, all the way. Come on, Dom. All the way. That's enough, diolch. Oh my god. Fi eisiau gwybod mwy am dy hanes di. O ti'n chwarae rygbi i safon uchel cyn i ti dechrau Lift Club, do? Do. So, o'n i lawr, chwaraes i tymor draw yn Australia, wedyn tymor draw yn Zeland Newydd. Wedyn ges i cyfle pryd symud yn ôl, sy'n eistedd lawr yn Llanelli. O'n i'n treol torri mewn i'r tîm Scarlett ar ôl cwbl o blynyddau. O'n i'n gweld oedd y ffordd yna wedi cael bloco, so ges i cyfle symud lan i Leeds. So yn y diwedd, o'n i lan yn Leeds 6 blynedd wedyn ni. Pryd o'n lan in Leeds, dath y CEO mewn un ddiwrnod fel y clwb o'n i'n edrych i cael pwysio ymlaen i cael promotion lan i'r Premiership yn Lloegr. Os mae CEO yn sefyll y blaen sy'n yn yr cyfarfod y tîm, dwi'n meddwl rhywbeth yn ymlaen fan hyn. A basically yn dweud, I'm really sorry boys, but the money's gone. Dod diwedd y tymor, there will be no such thing as Josh Carnegie anymore. Pan wyt ti'n stopio chwarae rygbi, oedd unrhyw elfen o problemau o ran hunaniaeth, rhaid ti wedi gwneud rhywbeth am blynyddoedd, wedyn mae'n stopio a mae fel pwy ydw i nawr, sort of thing. Bendant. Na'r wythnos i gyd, am y 10 blynedd diwetha, yn adeiladu lan at y Tadwn. Heb rygbi beth fi'n gwneud. Sy'n pwrpas i treino, sy'n pwrpas i redeg, sy'n pwrpas i fynd i fas. Felly ni ddim yn treino, ni'n bita beth bydd yn eisiau bita. Ros i loads o pwysau ymlaen. So cymryd bach amser i really sort of tynnu un am bach. Nôl at ei gilydd trio ffindio pwrpas mas o hwnna. Lift Club, nes i dechrau hwnna. Siarad i fi amdano y proses o dechrau hwnna. Ffordd rwyddach i fi dod y pwrpas nôl y bywyd yw dechrau ymarfer, cael rhywbeth efo structure. So, wedyn mae'r ripple effect yn dod mas o hwnna. So, gallu rhoi'r gyd o egni, gyd o gwaith yn rhoi mewn i rygbi a sort of ail rhoi mewn i'r busnes yn nawr. A fi'n gwybod bod hwnna'n helpu pobl. So, mae hwnna'n sort of rhoi real big sort of drive fawr i fi sort of datblygu fe a tyfu fe dros y blynyddoedd nesaf. Oedd hwnna'n diddorol iawn yn clywed am Tristan yn trio ffeindio ffocws newydd ar ôl i fe gorffen ei yrfa rygbi. Oedd e'n swnio'n eitha ar goll. Oedd ti byth yn poeni am y beth ti'n mynd i wneud ar ôl i gyrfa ti gorffen? Mae fe yn tricky i wybod beth yn union ti am wneud, herwydd ti'n buddsoddi gymaint o amser mewn iddo fo. Wrth gwrs nawr ti efo hwn ti'n wneud llawer o pethau gwahanol a fi'n meddwl mae'n wedi cael yr backup plan yna ar ôl i popeth gorffen.
So ni ar y ffordd i'r Rhydaman nawr i gwrdd ag Owain Jones. Mae fe'n bêl-droedwr i Chwlffordd, ond cyn hwnna i gyd, oedd e'n chwarae i Academi Abertawe am 10 mlynedd iawn, cyn iddo fo cael ei ryddhau yn sydyn heb rybydd o gwbl. Ie, mae'n brutal 10 mlynedd hefyd. Heiddo fe. Yeah, shot off! Oh, yeah. No! Oedd e'na. Sut oedd bywyd pam ti'n actually chwarae'r academy? O'n i'n joio bob dydd o'n i'n mae fe'n rhoi profion arbennig da chi. Chi'n wario erbyn teams Arsenal, Chelsea, Liverpool. Oedd e'n rhoi chance i fi wario i Cymru hefyd, rhywbeth o'n i'n moyn neud ers o'n i'n 5 neu 6 yn wario mas y gardd. Dyna'r breuddwyd i pob bach yn ifanc efo i chwarae yn y Premier League i bod yn professional footballer. Ydy pawb yn meddwl, fi'n mynd i wneud e? Ie, fi'n credu mae rhaid i meddwl fel yna. Fi'n credu os chi ddim yn meddwl fel yna, dim chance o gwbl da chi. So mae rhaid chi meddwl amdano bod yn proffesiynol, mae rhaid chi meddwl amdano wario yn y Premier League, wario i Cymru, pethau fel yna. So Dwi'n meddwl, dyn ni gyd yn cael profiadau tebyg i raddau. O'n i'n chwarae yn Academi y Dreigiau, o tua 16 i 21, a wedyn ges i fy ngollwng o fyna fyd. Fi'n cofio fel oedd e'n ddo yn reception, a wedyn, nhw'n just gweud oedd dim contract yn ni yn mynd mlaen, a that was that, really. Oh, dim quite. Be sy'n neud falle mwy anodd yw pryd chi wedi bod yn clwb am mor hir, achos ti'n teimlo fel teulu i chi ar y ffordd ni, ond i cael e gorffen mor gyflym a heb sgwrs fel ar ôl ni a pethau, ti'n teimlo falle bod chi wedi cael ei gadael lawr tyma bach. Mae'r byd chwaraeon yn cut-throat pryd chi'n cyrraedd lefel uchaf. Pan ti'n gweld fel boys chi wedi tyfu lan gyda wedyn yn fel chwarae i Cymru a stuff, a ti'n fel, O'n i'n stryglan dy watchan chwaraewyr eraill o'n i'n wario gyda a wneud yn dda. A o'n i'n teimlo'n aiog amdano hwnna hefyd, achos ffrindiau ti yw chi moyn gweld nhw'n wneud yn dda. Ond yr un pryd chi'n meddwl, gallu hwnna wedi bod yn fi type thing. Touch. Oh, na! O'n i'n eisiau i bod yn onest, o'n i ddim really moyn siarad amdano fe. A fi'n credu hwnna rhywbeth fi wedi gweithio ar yn y blynyddoedd diwetha, a mae'n mor bwysig fi'n sylweddoli hwnna nawr. Yn yr amser o cael ei gadael fynd i nawr, fi wedi siarad y llwyth o chwaraewyr sydd wedi bod yn y sefyllfa yna ar ôl fi, a byddwn ni'n hapus i siarad y llwyth mwy. Gyfforddiad. Nice. Tara fe. Wow! A be bydd ti'n hoffi gweld nawr efo'r cefnogaeth bydde ti'n gallu cael? Fi'n credu rhywbeth fel psychologist ar ôl chi'n gadael, jyst i siarad â nhw unwaith y fish. Fi wedi clywed o clwbiau sy'n gyda actual aftercare program sy'n mynd fel 2 blwyddyn ar ôl gael gadael fynd, sy'n grêt. Fi'n credu byddwn ni'n dwlu gweld mwy o clwbiau i wneud hwnna, am hwnna i bod yn norm. Oh. Good, touch, nice. Oh, na. Cyfartal eto. Ni da'n sbwylio, ti bod i bod yn da? Fi'n gael deall am Na, fi efo hamstring issues. Serious hamstring issues. Os ti'n siŵr bod yn llwyddiannus mewn unrhyw maes neu gyrfa, mae'r pwys yna i berfformio, mae hwnna'n gallu gwneud ti fel robot braidd yn just mynd trwy'r symudiadau. Ie, mae probably'n hawdd iawn i mynd ar goll yn yr kind of machine yna. Ond mae'n bwysig i cofio bod ni'n pobl, ni efo emosiynau, ni efo theimladau. Mae siwrna hir dyn ni o'n blaen ni bwy. Ni'n mynd lan i'r gogs nawr i glwb rygbi Nant Conwy. This Saturday, isn't it, Phil? A year since we lost Aaron, and our thoughts go out to you, Phil, and the family. If anyone is struggling here tonight, if you know of someone who is struggling, please reach out. And we've got numbers and we've got help out there. So blwyddyn yn ôl, i Rhagfyr, nath Aaron Newman nes i dyfu fyny chwarae efo fo. Oedd o'n aelod amlwg o Nant Conwy felly, a wedyn yn anffodus nath o gyflawni hunaladdiad. Ac dwi'n meddwl ers hynny, mae pob falle wedi cael bach o fraw, bach o sioc. Sy'n naturiol, dydy. Mae o'n beth erchyll, mae'n beth drist, ofnadwy. Un o hoelion wyth y clwb ac yn chwaraewr da hefyd.
Ac neb yn gwybod dim byd sut oedd o'n teimlo mewn rhyw ffordd. Mae'n golled enbyd ar ei ôl o. Ac mae lot o'i ffrindiau fo yn gefnogol i'r grŵp Dal dy Dir. Croeso i clwb rygbi na'n Conwy, sy'n mae'n mynd? Ie, gret. Dwi'n ni beth sy'n digwydd heddiw, please. Mae heno yn noson bwysig. Mae'r tîmau oedolion yn ymarfer, a da ni yn mynd i roed y bandiau iechyd meddwl Nant Conwy Dal dy Dir. A'r bwriad ydy i pob chwaraewr, hyfforddwr, rheolwr cael y bandiau yma, fel chi'n gweld fan hyn, a fydd o'n dangos fod ni'n rhan o Dal dy Dir. Nod y fenter Dal dy Dir, wel yn gyntaf ydy bod ni'n creu gofod saff gyfrinachol i rwy'n gallu troi at i siarad hefo. Mae Dal dy Dir sef ymgyrch i hybu siarad am iechyd meddwl. Mae nhw'n rhoi mas bandiau fan hyn, just fel rhyw fath o seremoni blwyddyn ar ôl i Aron cymryd ei fywyd. Felly mae fe'n diwrnod bwysig iawn, emosiynol iawn, a mae'n braf gweld gymaint o'r boys yma. Dyn ni fel grŵp Dal dy Dir isio fod yma o ran clwb i gefnogi iechyd meddwl. A fel dyn ni'n diodda yn gorfforol, rhai weithiau dyn ni'n cael cyfnodau lle dyn ni'n ffindio fo'n anodd yn meddyliol. Os mae rhywun yn brifo ar y cae, wel maen nhw'n pawb, ti'n iawn sydd dwi ti, sydd mae'r anaf nhw yn mynd â ti doctor. Ond pan mae rhywun yn diodda yn meddyliol, falle ddim eisiau deud, mae'n rhywun barest, neu'n rhyw fath mae'n dangos gwendid. So, y rôl mawr Dal dy Dir ydy wir torri lawr ar hynna, ar y heriau hynna, a normaleiddio pob dim. Mae'n neis i gallu gweld pobl yn dod at ei gilydd nawr, gwrando i rhywbeth fel hynna hefyd, a gallu cael yr amser fel tîm rygbi, fel ffrindiau, i siarad a'i meddwl am y pethau yma. A fel chi'n gweld, maen nhw'n rhoid y bands allan nawr. Bydd y boys ifanc yn gweld y tîm cyntaf yn gwisgo'r bandiau yma, a yn y tro wedyn, bydd nhw'n meddwl mae fe'n rhywbeth cool a rhywbeth normal, maen nhw'n edrych lan i'r boys hun, a wedyn yn sydyn reit, mae nhw'n gwybod bod siarad am iechyd meddwl a bod pethau yn ei le wedyn, felly ie, mae fe'n wych i weld. Mae'n haws cael y sgwrs efo unigolyn sydd yn stryglo na clywed i rieni fo'n creu wrth i gladdu fo. Felly, dwi'n meddwl bod e jyst mor bwysig agor fyny. Now we've launched this, I think that bond will become closer. You know, because if the guy that, you know, is normally at training at 7 o'clock hasn't come, and, you know, people will reach out for him. Have it both of us. We can't imagine what you've been through the last year, but your strength of character is so admirable, mate, honestly, and what you're doing here is amazing, and it's going to help so many people. I mean, there's no doubt about it, so respect, genuine. Yeah, thank you very much. And we can tell you're held in a very high regard here as well. Mae stori Aron really di effeithio arno fi, fod yn onest, oherwydd mae'n i fi meddwl, ti ddim really yn gwybod beth sy'n mynd mlaen mewn pen rhywun a sut maen nhw'n teimlo. Ie, a'n clywed yna, fi'n meddwl, wrth gwrs mae'n bwysig i fod yn agored, ond mae'n hefyd bwysig iawn i checio mewn ar pobl. Oherwydd it's kind of a two-way thing. Gyd ti angen gofyn wyt ti'n iawn, a mae hwnna'n gallu dangos bod chi'n poeni a agor sgwrs lan. Ie, a hefyd beth o'n i'n hoffi oedd beth mae'r clwb di wneud am Aron, a trio taclo'r stigma na, a just dweud bod yn iawn i siarad. Ie, wrth gwrs. Nawr, fi'n hoffi meddwl bod fi yn person eitha agored, fi'n gallu siarad i pobl, ond ni angen gweithio ar y tŷ bach. A'n lwcus iawn, ni fydd yn y car yma am amser hir, so ni'n mynd siarad am popeth.